Hk'a lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a k'awˆ-e leh te leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh sheh caˉ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'aw December pa 14 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11. Yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇ ban leh muˇraˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas k'oˆ ve chi ve aꞈ maˇ k'oˆ a sheˍ kaꞈ, mehˆ shiˍ ceh nyi-a kaꞈ, shiˍ hpehꞈ ve awˬ hoꞈ ha laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ ha chi teˇ ceuˬ g'a mawˬ laˇ k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ, meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh, meuꞈ keu shiˍ jehˇ kuiˬ lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Maˍriˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a mawˬ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui yuˬ laˬ ve laꞈ shawˍ, shi lawˇ baˬ muˇraˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ yuˬ leh k'awꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw shi lawˇ baˬ muˇraˬ k'oˆ ve leh ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ veˆ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ taˍ ve Christmas ve awˬ hoꞈ ha chi ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ hto daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ shi tehꞈ k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mawˇ ve hk'awˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'awˆ ve uˉ tcuhˍ htaꞈ k'o shi tiˉ yuˬ te ve yoˬ. Shi lehˬ G'uiˬsha jawˇmawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ shi yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, chiˇ mvuh teuꞈ keunˍ ve teˇ ceuˬ, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ k'o, shi k'oˆ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Yeˬ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shi htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lawˬ nyi a kaꞈ, shi tehˬ shi na k'o awˬ hk'aw leh aˬ miˍ maˇ toꞈ kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve chi ve aꞈ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, yonˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi shi k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui yonˍ cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, lawˇ baˬ yuˬ leh tanˇ piˇ ve chi kaꞈ awˬ chu teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chu g'uiˬ yoˬ, awˬ chu shaˍ chu teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ taw, yawˇ chaw g'oꞈ e puiˉ ve, g'oꞈ e laˇ ve oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ k'o, awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve. Chi pa taw, Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 1, 2, ka naˉ 15, 16 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ awˬ hk'aw lo awˬ shaˉ hawˉ ve lawˇ baˬ chi hk'e ve awˬ meu g'a te keu leh g'a tuˉ tanˇ ve, k'awꞈ tuˉ tanˇ ve awˬ shaˉ hawˉ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw hkuˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, muˇraˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ chu g'uiˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw shehˍ ve, yawˇ shehˍ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, maˇ keu puiˉ ve, maˇ luˬ puiˉ-oˬ ve, chaw suh ku teˇ hpaˍ k'o chi ve shehˍ piˇ-a k'o, haˆ haˆ maˇ keu maˇ luˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o, chi chaw suh ku a shehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ awˬ pon yawˇ g'a suh kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon muˇraˬ htaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve shi lawˇ baˬ muˇraˬ teˇ hpaˍ chi ve yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ yawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Christmas awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ maˬ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'o, tawˇ pa k'o, chi awˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ lo naˉ, meuꞈ keu shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, ngaˬ hui ve dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ-oˬ mehˍ. Teˇ naꞈ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha law taˍ ve, hk'a shuˍ shuˍ-eˬ yaꞈ nyi lehˬ hpehꞈ laˇ-oˬ, biˇ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve chaw yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ biˇ la ve hk'a shuˍ, meuꞈ keu shiˍ k'oˆ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, awˬ sheuˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'o, awˬ sheuˉ nyiˉ ve teˇ k'awꞈ yehˇ ve le. Suhˆ ve kaꞈ nyiˉ-ehˍ, Christmas ve kaꞈ nyiˉ-ehˍ ve, nyiˉ-ehˍ ve, nyiˉ-ehˍ ve, yehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, nyiˉ-ehˍ ve k'oˆ ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ aꞈ tcuhˉ a ve yoˬ le. Awˬ suhˍ sheˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ ponˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ shinˉ nyiˉ-ehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve tehꞈ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui htawˇ cehˬ mehˆ k'o suhˆ cehˬ, htawˇ cehˬ mehˆ k'o suhˆ cehˬ nawˉ-ehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 1-2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai leh nawˉ-ehˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve biˇ ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon, suhˆ cehˬ nawˉ-ehˍ ve htawˇ cehˬ nawˉ-ehˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ju lu teˇ hpaˍ kaꞈ hpeh chiˇ aꞈ ve le. Ju lu teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ju lu k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o, awˬ hkawˇ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ a laˇ k'o, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, nyi ma pa leh k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Christmas htaˇ ju lu hpehˇ ve k'oˆ chaw, ha lehˬ ve bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a shu g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ hto jiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˇ chu teˇ hpaˍ k'o ngaˇ chu taˍ tuˉ ve le. Ngaˇ chu taˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui aꞈ kaꞈ nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 5:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Ngaˇ chu taˍ tuˉ ve k'o, shu htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve, shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ ve, shu awˬ g'euˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a kuiˬ k'ai ve g'a toꞈ baˬ piˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ ve awˬ g'euˆ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to hkanˍ suh ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba ve hk'e le shu htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ daꞈ ve, laꞈ shawˍ piˇ, laꞈ shawˍ htiˇ awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ hpa caˆ hpeh tsuhꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le, haꞈ pehnˇ ve aˉ caˆ hkeh k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve aˉ caˆ hkeh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve aˉ caˆ hkeh hpeh tsuhꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpeh tsuhꞈ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. 10 maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ vawˆ ve juˇ fuiˍ taˍ k'awꞈ e ve chi kaꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ Christmas yaˇ gaˬ k'o chaw yehˇ maˇ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve iˉ duˇ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ lehˬ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve juˇ fuiˍ k'awehꞈ chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Miˬ k'oˍ k'a ve yaꞈ k'aw yaꞈ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'uˉ yuˬ tuˬ g'awˬ yuˬ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e, 11 maˬ awˬ yanˇ chi k'o teˇ hpaˍ hpaˍ suhˉ ve hk'aw le, suhˉ ve awˬ hk'aw g'awehˇ teˇ hpaˍ te ve, g'awehˇ suhˉ ve hk'aw teˇ hpaˍ te leh awˬ hkiˇ shawˍ ve piˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma le k'o, g'awehˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ ve maˇ leh puiˉ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ caˉ kuiˬ ca maˇ g'a ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw suhˉ ve hk'aw g'awehˇ ngaˬ hui yehˇ k'o haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. 12 maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Santa Claus tehꞈ k'oˆ ve lawˇ puˍ k'o lonˉ leh aˉ poꞈ lonˉ nyiˉ pa tcuh hpfuhˇ ve lawˇ puˍ k'o lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ Saint Nicholas tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh k'oˆ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh ca ga piˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw lawˇ puˍ lonˉ Santa Claus tehꞈ k'oˆ ve, chi hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ doˆ pfuhˇ toˇ taˍ leh, shu htaꞈ ca pehˬ piˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ hui ve yanˇ htaˇ ngaˬ hui shi lawˇ baˬ muˇ raˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh, leh awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve g'euˆ g'aw g'euˆ g'euˆ ve nyiˇ nawˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh laiˉ ceuˬ ve awˬ heˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chi teˇ hpaˍ k'oˆ chaw yawˇ hk'aw yawˇ nyi sha tuˬ te ve mehˆ oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yaꞈ sheh awˬ na lo ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a awˬ hkiˇ shawˍ ve hk'e le, mawˬ g'a ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui te ve hk'e le, awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve maˇ mawˬ g'a ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ g'uiˬ k'oˆ htaꞈ ceh nyi mawˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. awˬ hk'aw hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ, tcuhˉ kuiˬ hk'a cawehˬ te leh, mehˆ shiˍ nyi leh awˬ hoꞈ ha yuˬ leh laꞈ shawˍ piˇ ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve Christmas teˇ maˬ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ dawˇ nawˇ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ sheˇ hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh g'a mawˬ ve awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ hui k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ngaˬ hui nyi ve mehˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh Christmas htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'a cawehˬ te puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o maˇ shiˍ biˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ k'o, kanˉ chi hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh, teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ha lehˬ leh k'awˇ ehˍ lawehˬ te leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ tuˬ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh puiˉ ve, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'a suhˍ maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve htehꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Na sha ve, na sha ve, maˇ k'awꞈ htaˇ k'aˉ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ teˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yaꞈ kuˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, co co tiꞈ a tiꞈ htaꞈ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'aˉ chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Na sha ve, na sha ve, maˇ k'awꞈ htaˇ k'aˉ leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ teˇ shiˍ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, yaꞈ kuˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve, la ve, a ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, chaw ve chaw teˇ hpaˍ, co tiꞈ a tiꞈ htaˇ,